Teman-teman semua, welcome to my YouTube channel. Di video kali ini aku akan unboxing belanjaan di Shopee 88. Oke, ini adalah salah satu dari bagian belanjaan aku. Dan kira-kira apa yang ada di dalam mystery box ini? Whenever you tell me I'm pretty, that's when the hunger really hits me. Your little heart goes pitter-patter. I want your liver on a platter. Use your finger. Jadi teman-teman, jangan lupa like, comment, and subscribe, dan share kepada teman-teman semua agar mendapatkan informasi dan juga hiburan yang lebih menarik. Oke, terima kasih teman-teman semua dan stay tune terus ya, dadah.